Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maaih maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Taux ziangh hoc guangc nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh kaux dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunv dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz gan meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Taux ziangh hoc bun yie zunv dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. muangx zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz gan meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv kuonx hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie mbenc sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yienv yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc zingh ginx, zingh nyeic ziangh hoc zinh zoih. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv taux Janx nyei waac, ninh gorngv taux gorngv the most important decision of your life. Jienv jiex nyei ginv yiem meih nyei maengc se mbuo nyei hoz dauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. John chapter 3, verse 16 to 21. John chapter 3, verse 16 to 21. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. Jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc oc, the most important decision of your life. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyungc nyei jienv nyei ginv oc, mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux dongh jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc naaiv haaix nyungc. Zorqv mbuo buatc nzengc nor mbuo mangc Ging-Sou oc, liuz nor se gorngv mbuo dongh mv hiuv duqv mienh waac ndongc haaix mbiaangc wuov deix, mbuo mangc gu'nguaaic fangx linh oc. Ninh gu'nguaaic PowerPoint wuov, yietc zungv yiem Janx nyei waac oc. Liuz nor yie gorngv mienh waac mv baac cuotv gu'nguaaic yiem Janx waac hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, ninh gorngv kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv oix mingh lorz njang, nzauh heix ninh zoux nyei sic oix biux mengh cuotv. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc taux oc, the most important decision of your life. Jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo juangc jienv hoqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac. Meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih cingx zorqv meih nzoh Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei Dorn nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux zungv zuqc dingc jienv zuiz. Zaangc Diex, naaiv se benx jienv jiex nyei ginv yiem yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ginv naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo yietc seix haih leih meih, yietc seix mingh zuqc siouc kouv weic zuqc yie ginv mv muangx meih waac. Mv baac haaix dauh ginv sienx meih yietc liuz duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, ih hnoi Ziouv lengc jeiv ken Ziouv nyei mienh nzuonx taux naaiv daaih, dongh hiuv duqv Ziouv wuov deix, bun ninh mbuo duqv haiz taux aengx orn taux ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh mv gaengh hiuv duqv wuov deix, tov Ziouv ganh ken ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv dongh ninh mbuo ginv nyei, ginv sienx Ziouv nyei benx jienv jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei ginv yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, ken yie mbuo, bun yie mbuo haih haiz, bun yie mbuo haih hiuv, haih hoqc Ziouv nyei waac, liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie dau deix mbuo nyei waac mi'aqv. Se gorngv yie naaic gaax mbuo, jienv jiex nyei ginv yiem maengc naaic se haaix nyungc? Yie gorngv mbuox mbuo, mv nyungc ginv naaiv oc, jienv haic weic zuqc haaix nyungc? Mv nyungc naaiv jienv jiex nyei ginv mv daan gorngv tengx duqv meih mbuo ih zanc, mv baac tengx duqv mbuo yietc liuz nqa'haav. Mv daan gorngv tengx duqv yietc zanc hnangv oc, mv baac mv nyungc ginv naaiv bun mbuo haih duqv yiem tin-dorngh, fai bun mbuo mingh yiem deic nyuoqc dongh mv nyungc ginv. Mbuo gorngv naaiv se haaix nyungc oc? Yie sienx gorngv jienv jiex nyei ginv yiem naaiv seix zaangc, the most important decision in life, in this life. Jienv jiex naaic se sienx kaux Yesu, ginv sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Naaic jienv jiex nyei ginv oc, weic zuqc se gorngv mbuo ginv sienx Yesu oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Yesu zungv zuqc mietc. Weic naaiv bun mbuo jienv haic ginv oc, weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo ganh ginv mingh. Weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu. Se gorngv meih ginv sienx kaux Yesu, meih ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv. Jienv jiex nyei ginv naaic bun mbuo naaic ginv sienx kaux Yesu weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor, Ging-Sou gorngv oc, sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc, mv zuqc dingc zuiz. Mv baac mv sienx kaux Tin-Hungh mienh zuqc mietc, zuqc dingc zuiz. Mbuo nyungc aeqv, mbuo naaic daaih hnangv naaiv nor, mbuo naaic gaax oc, se gorngv jienv hnangv naaiv naaic, yie zoux haaix nyungc oc? Maaih deix mienh ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo naaic taux buo joux waac. Da'yietv joux waac ninh mbuo naaic taux, yie zoux haaix nyungc oix zuqc ginv sienx Yesu? Zoux haaix nyungc yie qiemx zuqc mv dauh Yesu? Zoux haaix nyungc yie zuqc sienx Yesu? Da'yietv naaic mienh hnangv nor naaic taux. Da'nyeic nyungc se gorngv yie hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc qiemx zuqc nor, yie hnangv haaix nor ginv sienx Yesu? Yie hnangv nor sienx Yesu? Sienx Yesu naaic hnangv nor sienx. Da'faam nyungc mienh naaic taux sienx liuz Yesu oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic ninh mbuo naaic taux deix buo joux waac yiem ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac jienv jiex nyei waac, jienv jiex nyei ginv yiem naaiv seix zaangc naaiv, ginv sienx kaux Yesu. Wuov nzunc hnoi naaic ih hnoi mbuo hoqc oc, mbuo hoqc nyei dau taux deix buo joux waac. Dau taux deix buo joux waac oc, zoux haaix nyungc yie zuqc ginv sienx Yesu? Zoux haaix nyungc yie qiemx zuqc Yesu? Liuz sienx Yesu naaic hnangv haaix nor sienx? Sienx liuz Yesu naaic zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh? Liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo dau taux naaiv bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, laengz zingh mbuo duqv qangx daaih taux naaiv. Se gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, mbuo mv gaengh duqv ginv oc, naaiv mv zeiz za'bouc dongh mbuo taux daaih. Weic zuqc naaiv yie mbenc ziangx lauh yie daaih njaaux taux naaiv, liuz ih hnoi doix zuqc ziangh hoc taux naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo haiz kuv fienx. Liuz ninh ken mbuo nzuonx taux naaiv daaih. Liuz mbuo mangc taux buo nyungc ginv naaic, da'yietv nyungc mbuo naaic taux, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc yie oix zuqc sienx Yesu? Yie zoux haaix nyungc oc? Mienh gorngv sienx Yesu naaic, zoux haaix nyungc naaic yie naaic baamh mienh oix zuqc sienx Yesu? Gorngv taux naaiv yie bun mbuo mangc deix waac-fangx oc. Mbuo mv oix zipv Yesu nyei njoux en, mbuo mv oix sienx Yesu oc, cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Yesu. Mbuo mv oix zipv Yesu nyei en fai Yesu nyei fuqv se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc. Mbuo mv oix zipv dongh wuov njoux Ziouv se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. M'daaih hnangv oc, kuv fienx nyei jauv oc, Yesu Ging-Sou nyei waac naaiv benx kuv fienx oc. Mbuo mv oix zipv taux kuv fienx cuotv liuz mbuo hiuv duqv waaic nyei fienx. Gorngv taux naaiv aqc duqv mbuo bieqc hnyouv nor, yie gorngv deix waac-fangx oc. Gorngv taux gorngv mbuo mv a'hneiv taux mbuo nyei sin oc, cuotv taux mbuo maaih mun nyei jauv, Se gorngv mbuo maaih buoz mun fai ni, mbuo maaih zaux mun fai ni, mbuo maaih m'nqorngv mun fai ni, nor mbuo mv a'hneiv taux mbuo nyei sin longx nyei ziangh hoc. Juqv hlaax nyeic jiex daaih nor, nyei buoz naaic mv sietv jiex, nyei zaux naaic mv sietv jiex. Liuz wuov nzunc hnoi nor, liemh zeih guaih sietv daaih. Zinh ndaangc naaic yie mv laengz jiex Tin-Hungh gorngv nyei buoz naaic mv sietv, buoz-ndoqv naaic mv sietv, naaic gengh longx haic. Zaux naaic mv sietv, yie daqc jienv heh, yie haaix zanc daqc jienv heh jorqc orqc, zaux mv sietv mv benx haaix nyungc. Yie mv laengz jiex Tin-Hungh gorngv, yie laengz jiex Tin-Hungh bun yie haih daqc jienv heh jorqc, daqc jienv matc. Mv baac juqv hlaax nyeic jiex daaih orqc, nyei zaux-ndoqv jiez gorn sietv, nyei buoz sietv. Mingh taux mangc biei dauh ndie-sai mi'aqv. Gorngv taux sietv janv gorngv, naaic meih sin ganh cuotv daaih. Janx nyei waac gorngv dyshidrotic eczema. Naaic mv hiuv duqv haaix nyungc cuotv, ndie-sai naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, ninh ganh cuotv, liemh zeih cuotv, liemh zeih mitc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc ndie gengh tengx duqv meih. Liuz wuov nzunc hnoi yie jiez gorn hiuv duqv taux gorngv ndopv naaic haaix jienv, buoz naaic haaix jienv, zaux naaic haaix jienv, ndorm-ndorm yie daqc matc daqc heh naaic yie laengz zingh. Weic zuqc ih zanc naaic cuotv liuz daaih naaiv nyei hnoi orqc, yie zuqc daqc heh mba'ndaetv. Yie naaic yie mv oix daqc heh mba'ndaetv benx orqc, mv baac yie zuqc daqc heh mba'ndaetv weic zuqc jorm daaih naaiv zoux nyei zaux-ndoqv sietv. So wuov nzunc hnoi yie zieqv duqv gorngv orqc, weic zuqc nyei zaux sietv daaih yie zieqv duqv nyei zaux-ndoqv haaix jienv, zaux haaix jienv, buoz haaix jienv. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Mienh naaic gaax zoux haaix nyungc yie sienx, yie zuqc sienx Yesu. Cuotv liuz meih hiuv duqv gorngv orqc, meih zoux zuiz-mienh, meih mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv baac ndaangc meih zoux zuiz-mienh, yie oix gorngv taux mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, meih yiem haaix daaih? Mienh naaic taux, yie yiem haaix daaih, yie zoux haaix nyungc zuqc sienx Tin-Hungh orqc? Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh zeix nyungc-nyungc dunh yunh nyei yiem gorn naaic hnangv nor. Ninh zeix dauh doix mienh daaih heuc Adam and Eve, Aa^ndam caux Haawaa. Mv doix mienh naaiv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih bun ninh mbuo haih ginv orqc, haih ginv zuqc, haih ginv ei Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix nduqc nyungc zungh biouv nyei mbu'ndongx, Tin-Hungh gorngv, yie mbuo oix bun mbuo ginv, ginv muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv hnangv nor nor ginv mbuox mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac, heuc mbuo ginv muangx yie nyei waac. Mv baac dauh doix mienh ginv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo ginv zoux zuiz, ginv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaic dauh mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei lingc orqc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc Tin Deic Douh da'3 zaang yiem naaic daaih weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz orqc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Weic naaiv orqc, dau taux mbuo naaic nyei waac, weic haaix nyungc mbuo zuqc sienx Yesu orqc? Weic haaix nyungc yie qiemx zuqc Yesu? Weic zuqc haaix nyungc yie sienx Yesu orqc? Weic zuqc zuiz. Weic zuqc zuiz orqc, zuiz orqc, yietc nyungc jienv nyei zuiz naaic, haaix jangx mbuo haiz taux nor, zuiz naaic mbuo nyei sin nyei baengc, zuiz naaic lingh wuonh nyei baengc orqc. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen. Mbuo buatc yiem Tin Deic Douh da'3 zaang da'6 yiemc wuov, weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Weic naaiv ninh gorngv zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic, weic zuqc ninh gorngv maaih, ninh gorngv weic zuqc daic nyei qaqv linc jienv ninh mbuo maanc-maanc mingh orqc. Ninh gorngv zuqc daic nyei qaqv gunv jienv ninh mbuo, wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih baamz zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz yaac benx zuiz, mbuo zoux dorngc nyei jauv benx zuiz orqc. Mv baac zuiz naaic mv daan gorngv mbuo zoux hnangv, mv baac zuiz naaic mbuo maaih fiem-fingx, mbuo maaih zuiz fiem-fingx mbuo cingx daaih zoux zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz benx zuiz-mienh, mbuo benx zuiz-mienh mbuo cingx daaih zoux zuiz. Weic naaiv orqc, mbuo naaic gaax weic haaix nyungc yie qiemx zuqc sienx Yesu? Weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo nyei fiem-fingx, zuiz nyei fiem-fingx, fu'jueiv faix nyei cuotv seix daaih mv maaih dauh daaih njaaux ninh mbuo zuqc zoux waaic jauv, ninh mbuo hiuv duqv zoux waaic jauv. Weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx, mv baac liuz ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ganh ginv zoux waaic. Weic naaiv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh orqc. Liuz zoux haaix nyungc mbuo zuqc qiemx zuqc sienx Tin-Hungh orqc? Mbuo jangx jienv Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh jiu tong, mv baac zuiz bun mbuo nqaeqv jienv Tin-Hungh orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh doix mienh zoux zuiz liuz nqaeqv jienv bun zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Fai zuiz naaic nqaeqv jienv fai leih nqoi hnangv wuov mbuo buatc orqc, yietc norm mbaengx fai orqc, mbuo yiem jienv bung mbaengx, Tin-Hungh yiem jienv mbuo bung mbaengx, mbuo mv haih jiex weic zuqc zuiz hnangv nor. Weic naaiv I^saa^yaa Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 59 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc haic, mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh orqc, Tin-Hungh mv haih mangc mbuo weic zuqc mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh yietc zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Yesu orqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zipv Yesu nor, Yesu naaic cing-nzengc haic, doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zipv Yesu, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, ninh nyei maengc gomv jienv mbuo nyei maengc, Zaangc Diex cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih mangc mbuo, haih caux mbuo jiu tong weic zuqc ninh Dorn, Yesu Giduc, nyei nziaamv nzaaux mbuo. Weic naaiv orqc, weic haaix nyungc yie oix zuqc sienx Yesu? Weic zuqc zuiz orqc. Zuiz jaax-zinh, hnangv jang mbuo gorngv taux zuiz jaax-zinh naaic gengh hniev haic. Janx nyei waac gorngv, the wages of sin is death. Mv baac zuiz jaax-zinh naaic daic orqc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv zuiz yaac bun mbuo zuqc mietc. Weic zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo duqv kaux ninh, duqv sienx kaux ninh, duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh, haaix dauh sienx kaux ninh orqc, that, dongh naaic orqc, the greatest decision, The most important decision oc. Haaix dauh sienx kaux ninh, sienx kaux Tin-Hungh naaic, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Mv maaih haaix dauh ginv daaih hnangv mbuo. Gorngv taux ginv sienx Tin-Hungh naaic, gorngv taux mbuo nyanc hnaangx maah oc. Mv gunv gorngv mv dauh ninh nyei fu'jueiv, mv dauh ninh nyei dorn, mv dauh nyei sieqv, yie ndongc haaix hnamv ninh mbuo, mv dauh ninh nyei auv fai oc, ndongc haaix hnamv ninh mbuo mv baac yie nyanc naaic tengx duqv yie ganh hnangv. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo ganh nyanc hnaangx se daaih tengx duqv ninh mbuo, se daaih haih yungz ninh mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh yaac daaih hnangv nor. Mouz laanh mienh ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx tengx duqv ninh mbuo ganh. Mbuo ndongc haaix baac sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ganh oix zuqc zoux, mbuo ganh oix zuqc nyiemc, mbuo ganh zuqc longc mbuo nyei nzuih. Naaic jienv nyei bun mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh Dorn, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mietc naaic maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo zuqc mietc naaic, mbuo yietc liuz leih Tin-Hungh. Hnangv jiex gorngv nor, deic nyuoqc leih Tin-Hungh mingh yiem deic nyuoqc. Deic nyuoqc naaic, mbuo mingh naaic weic zuqc mbuo ginv mingh naaic, weic zuqc mbuo ginv sienx kaux Yesu. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, mv oix haaix dauh mingh deic nyuoqc. Mv baac haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh ginv, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu. Naaic jienv mbuo, wuov zuqc yie dau taux mbuo, yie fai weic haaix nyungc yie oix zuqc sienx Yesu? Da'yietv oc, weic zuqc zuiz. Zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Weic zuqc zuiz oc, zinh ndaangc dauh doix mienh zoux zuiz, Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix nyei, zeix daaih wuov dauh, dauh doix mienh. Liuz ninh mbuo zoux zuiz daaih mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Da'nyeic oc, yie naaic taux, mbuo naaic taux, se gorngv yie hiuv duqv gorngv oc, dauh doix mienh zoux zuiz, yie benx zuiz-mienh, yie qiemx zuqc njoux Ziouv nor, yie hnangv nor sienx Tin-Hungh? Yie hnangv nor sienx dauh Yesu fai yie hnangv haaix nor haih sienx fai yie hnangv nor haih duqv njoux? Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv mbuox yie mbuo, O, mbuo daaih sienx Yesu, daaih sienx Yesu nor, mv baac mv gorngv mengh gorngv yie mbuo hnangv nor sienx oc, liuz yie mbuo mv mengh baeqc. Yie jangx zuqc faix ziouc naaic maaih mienh camv nyei gorngv mbuox yie mbuo, O, mbuo daaih sienx Yesu maah, daaih sienx Yesu, mv baac mv hiuv duqv hnangv nor sienx. Jangx jienv yie gorngv oc, zuiz nyei jaax-zinh se zuqc daic. Zuiz jaax-zinh se zuqc mietc oc, zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh haih guangc mbuo nyei zuiz. Ninh haih njoux mbuo oc. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Jiex gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux zuiz-mienh. Weic mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh mv haih mangc zuiz-mienh. Weic zuiz nqaeqv jienv oc, zuiz torngv jienv mbuo, bun Tin-Hungh mv haih mangc taux mbuo zuiz-mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Tin-Hungh naaic benx guangc zuiz Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, O Ziouv aac, meih se longx haic yaac maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Meih ziepc zuoqv nyei zien-zien hnamv yietc zungv heuc jienv meih nyei mienh. Mai^gaa Sou da'7 zaang da'18 yiemc ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, maiv maaih ganh dauh zienh hnangv meih. Meih guangc meih nzipc daaih nzengc nyei, zengc njiec nyei mienh nyei zuiz. Meih maiv yietc liuz qiex jiez, weic zuqc meih a'hneiv ziepc zuoqv hnamv meih nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh ninh oix guangc mbuo nyei zuiz nyei. Weic mbuo jangx duqv oc, weic dauh doix mienh zoux dorngc liuz, Tin-Hungh mingh lorz ninh mbuo. Tin-Hungh lorz ninh mbuo oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Tin-Hungh yaac hnangv nor daaih lorz mbuo, oix mbuo nyiemc zuiz fih hnangv. Mbuo buatc Tin-Hungh laengz jienv weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz liuz, Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan ninh gorngv ninh daic weic mbuo nyei zuiz oc, ninh daic weic div mbuo zuiz da'faam hnoi oc, ninh pa'nangh daaih. Naaiv naaic hnangv nor ninh daic div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx naaic jienv nyei nyungc bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv se kuv fienx. Mienh gorngv taux gorngv sienx Yesu, sienx kuv fienx nyei jauv naaic, mingh zunh kuv fienx. Kuv fienx naaiv hnangv nor, mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh oc, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz mienh njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo sienx kaux Yesu, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux ninh jiu tong, haih hiuv duqv mbuo maengc nyei mouz deic. Naaiv benx kuv fienx. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, mv daan naaiv mbuo mangc sienx Yesu haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daaih njoux mbuo naaic benx kuv fienx dongh naaic aqv. Yo^han, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux jienv zuiz nyei ziangh hoc Yesu Giduc daic weic mbuo. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc, Baulo ninh hnangv gorngv, Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo, gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx naaic hnangv nor, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi paan nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Zorngv mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong weic mbuo nyei zuiz, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Jienv nyei bun mbuo, mv baac mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Duqv njoux naaic mbuo haih bietv duqv fai, mbuo haih zic duqv fai? Mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh mi'aqv. Liuz mbuo hiuv duqv mbuo Yesu daic weic mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv duqv njoux naaic mbuo haih bietv duqv, mbuo longx daaih Tin-Hungh daaih njoux mbuo fai? Mbuo zic duqv fai? Mbuo haih hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv haih bietv duqv fai? Mbuo haih zornc duqv fai? Mv zeiz oc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic. Mbuo mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh zornc duqv. Mbuo mv maaih haaix dauh deserve. Janx nyei waac gorngv oc, deserve duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Tin-Hungh njoux mbuo naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo hnangv, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Wuov nzunc hnoi naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Maaih hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo cingx daaih guangc. Sienx Yesu naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu zien oc, mbuo sienx Yesu mbuo biaux ndutv mienv, mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ndaangc mbuo sienx Yesu mbuo zuqc zieqv duqv oc, mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh. Se gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo sienx kaux ninh liuz, mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz. Naaic jienv nyei bun yietc nyungc mbiuv gorngv taux ga'sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, yietc nyungc mbiuv naaic, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz oc. Weic naaiv jienv nyei da'yietv oc, hnangv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'9 yiemc oc, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Maaih mienh camv mienh mbuo gorngv oc, mbuo jangc dorn mv nyiemv nor, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie mv baac nyiemv nyei. Zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh oc, faix nyei ziangh hoc yie mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv, o, mbuo yietc biauv mienh daaih taux naaiv gorngv deix waac nor, yie daaih gorngv liuz deix waac duqv mi'aqv. Mv baac maaih norm ziangh hoc yie hlo daaih, yie hiuv duqv oc, yie ganh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, yie ganh jiez gorn hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, yie hiuv duqv gorngv, gorngv deix waac naaic mv njoux yie. Njoux naaic dongh yie sienx Tin-Hungh. Liuz maaih muonz nor, yie youv jiex yie hnamv taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie naaic yietc dauh mienh cuotv seix yiem Paa^maa deic-bung oc. Liuz yie naaic zungv mv maaih ndie-sai, mv maaih haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh. Yietc kang jiex kang Tin-Hungh dorh jienv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Naaic mv zeiz ca'bouc, naaic gengh lengc nyei. Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnangv nor ndongc naaic longx bun yie, ih zanc bun yie haih hiuv duqv yie maengc nyei mouz deix. Yie jiez gorn hnamv taux naaiv liuz oc, yie jiez gorn wuom-mueic liouc cuotv yie nyei hmien. Jiez gorn hnyouv mun taux, Ziouv aah, meih ndongc naaiv longx bun yie, mv baac yie corc zieqv mv duqv meih nyei en-zingh. Yie hnamv taux yie oix longc nyei maengc daaih zoux diuh nyungc. Zinh ndaangc yie hnamv taux ziex nyungc, yie yiem high school, yie gorngv yie oix longc nyei maengc daaih zoux ziex nyungc nyei gong. Yie zoux ziex nyungc oc, yie hnamv taux gorngv, o, haaix nyungc gong dongh gauh longx deix fai? Yie nyei maengc yie hnamv taux hnangv nor. Mv baac dongh muonz oc, nyei wuom-mueic jiez gorn liouc njiec, jiez gorn hnyouv mun taux yie zoux nyei jauv. Jiez gorn zieqv duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en longx haic bun nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh dorh yie, Tin-Hungh njoux yie, mv daan gorngv dorh yie taux Meiv Guoqv deic-bung, dorh yie taux ninh nyei guoqv oc, yie hnangv nor longc nyei maengc weic ninh. Yiem muonz jiez gorn yie jiez gorn nyunc nyei maengc, jiez gorn gorngv, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv meih oix yie zoux haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih oix yie zoux haaix nyungc, yie laengz ei jienv meih nyei zoux. Weic zuqc yie mv oix faaux tei oc. Yiem nyei maengc naaiv, maengc naaiv hnangv faaux tei nor. Faaux tei yiem meih maengc faaux taux gu'nguaaic tei dueiv mi'aqv oc, faaux taux gu'nguaaic mi'aqv. Buatc meih nyei tei lorngx jienv ganh dorngc biauv mingh. Yie mv oix nyei maengc naaic yie zoux gorx taux setv mueiz oc, liuz hiuv duqv gorngv yie zoux dorngc jauv naaic mv zeiz Tin-Hungh oix yie zoux nyei. Yie oix ziangh oix zoux dongh Tin-Hungh oix yie zoux nyei. Yiem muonz yie nyunc bun Tin-Hungh, Ziouv aac, nyei maengc yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Liuz yiem naaic daaih taux ih zanc oc, yie mv hnamv nzuonx yietc dangh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun nyei, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh bun qaqv. Hungh heic nyei fai? Mv hungh heic oc. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, ninh bun mbuo qaqv, mbuo haih zoux. Mbuo jangx duqv yaac zinh ndaangc yie gorngv mbuox nyei die mbuo oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh heuc yie zoux ninh nyei bou zunh kuv fienx. Ninh mbuo gorngv, meih hnangv nor haih zoux, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih gox nzengc aqv. Sou mv haih gengh maaih qangx duqv hoqc. Mienh waac mv haih gorngv benx. Janx waac mv haih gorngv benx. Ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei naaic hnangv nor haih? Yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv Tin-Hungh haih nor, haih nyei. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, naaic yie lunx nyei, yiem high school ziangh hoc hnangv yie mbuox ninh mbuo mi'aqv. Liuz jiez gorn Tin-Hungh jiez gorn longc qangx koi norm dorngx koi norm dorngx daaih bun yie haih hiuv taux ninh nyei waac. Yie sienx gorngv naaic mv zeiz za'bouc nyei. Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih hnangv ih hnoi nor, mbuo yiem jienv naaiv naaic mv zeiz za'bouc. Dongh yie yiem jienv buangh zuqc dauh Janx zunh taux kuv fienx nyei hnoi naaic mv zeiz za'bouc. Yie gorngv taux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc naaic, dongh dauh Janx zunh liuz nyei wuom-mueic liouc cuotv muonz naaic oc, yie mingh taux ndiev 3000 mile bieqc cie mingh oc. Mingh taux ndiev Virginia doqc sou nor, da'yietv hnoi zueiz jienv wuov oc, maaih dauh sieqv nor zueiz jienv nyei ndaangc. Liuz maaih ziex baeqv dauh mienh zueiz jienv wuov. M'dauh sieqv zueiz jienv nyei ndaangc oc, yie mbuo jiez gorn gorngv waac souv jienv sin daaih gorngv, yie haaix dauh daaih? Yie gorngv, yie yiem Redding, California daaih. Liuz m'dauh sieqv zueiz jienv ninh gorngv, yie yiem Georgia daaih. Ninh gorngv, meih yiem Redding, California, nyei die kov mingh naaic nzuonx daaih. Yie gorngv, meih die mingh Redding, California zoux hnyouv? Ninh gorngv, nyei die mingh naaic zunh doz. Yie gorngv, meih die haaix dauh? Ninh gorngv, ninh die oc, Dave Edward. O, dongh dauh Janx zunh doz dongh yie faaux mingh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc yie mingh. Yie daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh heuc yie zoux nyei zuqc nyei. Yie gorngv taux mbuox mbuo naaic, yie zungv haiz nyei daanh nyei biei jiez sin nzengc, weic zuqc yie jangx taux oc. Liuz wuov zuqc hnoi yie caux ninh gorngv liuz waac oc, nqa'haav ninh hneiv gorngv mbuox ninh nyei die oc. Liuz doix jienv ninh yaac caux meih juangc jienv norm horngc doqc sou, m'dauh jiex muangx naaic. Liuz nqa'haav ninh doqc sou ziangx oc, 5 hnyangx jiex mingh. Liuz ninh doqc sou ziangx, meih ziangx, yie mingh taux wuov aengx doix jienv ninh die taux wuov daaih. Yie aengx buangh zuqc ninh caux ninh gorngv waac mbuox taux ninh, ninh hneiv gorngv, ninh gorngv, nyei die haaix zanc taux meih daux gaux weic meih. Naaic jienv nyei bun mbuo, se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei naaic ninh liuc leiz. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz za'bouc nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv nyei maengc naaic za'bouc. Tin-Hungh naaic ninh maaih yietv maaih nyeic bun meih nyei maengc. Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx meih nyei maengc oix meih zoux nyei. Mv baac meih nyei gong naaic meih ginv. Njoux en naaic da'hnangv nor oc. Mbuo maaih haaix dauh hnamv taux gorngv mbuo haih duqv njoux? Mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx ziangh hoc bun mbuo duqv njoux. Mbuo duqv njoux oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz mv daan gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz mbuo gorngv deix waac oc. Mbuo duqv njoux naaic dongh mbuo gorngv deix waac biux mengh dongh zien cuotv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nyei maengc naaic hinc cuotv dongh mbuo gorngv nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, maaih mbiuv oc, Janx nyei waac gorngv maaih evidence. Maaih mbiuv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih mbiuv hinc cuotv daaih gorngv, yie hnangv nor gorngv naaic, yie nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi naaic yie sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv yie longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, yie ziouc duqv njoux. Sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo haih hiuv duqv dingc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic gaax, sienx liuz Yesu yie zuqc hnangv nor zoux. Sienx liuz Yesu yie zuqc hnangv nor ziangv hnangv nor naaic. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc yie zuqc sienx oc. Mbuo hiuv duqv zuiz, weic zuiz mbuo zuqc sienx. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv sienx Yesu naaic mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz naaic sienx Yesu naaic hnangv nor. Hnangv nor sienx liuz Yesu mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangv. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc liuz longc hnyouv sienx liuz Yesu oc. Hnangv Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc nor gorngv, se gorngv oc, ninh gorngv mv baac zipv ninh caux sienx kaux ninh nyei mienh wuov deix oc, ninh bun leiz bun mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc naaic, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh Singx Lingh wuov dauh oc, njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, benx mbiuv oc, benx nyungc gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo nyei maengc jiez gorn yienc weic zuqc Singx Lingh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienv haih morh linc, mv baac mienv mv haih daaih bieqc, mienv mv haih daaih noic duqv. Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh mienv caux hiaang orqv dauh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei maengc goiv yienc. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo oc, zinh ndaangc yie maiv doic jiex daic. Weic zuqc mienh gorngv haeqv oc, mv baac yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yiem yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, hiuv duqv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei maengc. Mienh dangx qiex hiuv duqv gorngv qiex dangx liuz hnangv, ninh mbuo nyei lingh wuonh mingh ndortv deic nyuoqc mv sienx Tin-Hungh mienh, lingh wuonh mingh tin-dorngh oc, sienx Tin-Hungh mienh. Naaic yietv dangx wuov zanc, qiex dangx wuov zanc oc, norm sin naaic benx nie, nie longc nie nanv daaih hnangv. Se gorngv mbuo mangc daaih nzuonx nie mi'aqv, mv zuqc gamh nziex oc. Yie hiuv duqv naaic liuz hnangv, yiem naaic daaih mv gamh nziex dangh. Mingh taux ndaauv baac biauv-namx haaix nyungc namx baac mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, zien leiz bungx yie nqoi daaih. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh naamh nyouz mi'aqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. A'hnoi meih zoux haaix nyungc baac, jiex daaih meih zoux haaix nyungc ndongc haaix dorngc baac, weic zuqc meih sienx kaux Tin-Hungh oc, yiem hnoi daaih ninh nyei nziaamv, Yesu Giduc nziaamv nzaaux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh guangc meih nyei zuiz hnangv dong bung mingh taux fai bung nor. Ninh nzaaux meih naaic, Janx nyei waac gorngv baeqc hnangv sorng wuov nor. Baeqc hnangv dongh ba'gi yungh nyei biei wuov nor, nzaaux meih hnangv nor benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv daan hnangv, mv daan gorngv Tin-Hungh, meih benx ninh naamh nyouz, ninh nzaaux meih nyei zuiz, ninh zipv meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo gorngv norm ziangh hoc mv baac mbuo nyei maengc naaic yiem tin-dorngh yienc nzengc. Mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx naaic yienc nzengc. Weic naaiv yie gorngv jienv jiex nyei ginv, the most important decision yiem meih nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaic ginv sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor nyiemc oc, yiem tin-dorngh naaic yienc nzengc mbuo nyei jauv. Zinh ndaangc naaic mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, hungx jienv jauv jangv nyei jauv mingh oc, mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, liuz mbuo yangh hepc mv diuh jauv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh jauv mingh, dongh yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv taux mv daan hnangv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc, mv baac ninh bun Singx Lingh njiec dingc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo duqv njoux, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv meih zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, meih hiuv duqv meih duqv njoux nyei. Yiem meih hnyouv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, meih mbuo haiz zien leiz, mbuo haiz mienh zunh kuv fienx mbuox mbuo liuz oc, liuz dongh wuov zanc oc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, mbuo haiz gorngv oc, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu oc, Yesu daaih zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo haiz norm ziangh hoc naaic oc, dongh mbuo haiz norm ziangh hoc, mbuo sienx norm ziangh hoc, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor. Yiem mbuo nyei hnyouv oc, Singx Lingh njiec daaih. Nqaapv jienv yienx naaic mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo maaiz biauv mbuo buatc maaih siouh. Mv baac yietc nyungc naaic gorngv taux Janx nyei waac naaic benx dorng jaa jauv oc. Hnangv gorngv mbuo maaih deix mienh mv gaengh dorng jaa mbuo engage wuov deix wuov oc. Mbuo bun norm mbu'ndoqc nzaeng sieqv dorn dangh jienv ninh mbuo mbu'ndoqc gorngv, ov, ninh mbuo engage mi'aqv. Ninh mbuo mv gaengh dorng jaa lorqc, mv baac ninh mbuo benx engage, ninh mbuo haac jienv mi'aqv, ninh mbuo benx maaih yienx an jienv ninh mbuo nyei maengc. Gorngv mv lauh siang-laangh daaih dorh ninh mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mv lauh Tin-Hungh daaih dorh mbuo. Se gorngv mbuo daic nor ninh, mbuo duqv caux ninh yiem mi'aqv. Mv baac ndaangc mbuo daic ninh daaih nyei ziangh hoc mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Naaic jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv Singx Lingh zoux hnangv dingc nor, ninh gorngv dingc zinh nor, dingc zinh nor dingc jienv mbuo, zuov taux orqc ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh taux yietc liuz nyei njang-laangc, ceng ninh nyei njang-laangc. Mbuo haih duqv orn-lorqc orqc, weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, sienx kaux Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaiv jienv jiex nyei ginv hnangv nor. Meih ginv daaih mbuo laaic duqv faix nyei sic orqc. Mbuo gorngv, Ov, yie ginv nyiemc yie zoux zuiz-mienh, ginv zipv Yesu naaic, yiem tin-dorngh yienc nzengc, yienc mbuo nyei jauv, yienc mbuo nyei maengc, yienc nyungc-nyungc, yienc mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic mv zeiz hungh hec. Gorngv taux naaiv hnangv maaih deix mienh yiem sunx nor, gorngv naaiv nor mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nor, hnangv maaih deix yiem sunx nor, nduqc nyungc nyei ginv hnangv yienc nzengc mbuo nyei maengc. Yiem sunx nor ninh mbuo buangh zuqc Janx, Janx daaih caux ninh mbuo caangh laangh. Ninh mbuo haih nduqc norm ziangh hoc ninh mbuo ginv orqc, ginv mingh Meiv Guoqv deic-bung, mv maaih mienh mingh jiex mv hiuv duqv orqc. Mv baac haiz mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic longx nyei. Mv gunv daic baac, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac, mienh gorngv longx nor mingh aqv. Yiem naaiv naaic daaih gauh mv longx jiex, yiem naaiv sunx yiem Janx-Laauv deic-bung naaic gauh mv longx jiex. Naaiv yie ginv mingh Meiv Guoqv deic-bung aqv. Ninh mbuo hnangv nor ginv hnangv, weic zuqc meih maa mbuo ginv fai meih mbuo ginv orqc, mbuo nyei fu'jueiv duqv taux naaiv daaih njien-youh. Fih hnangv nyei orqc, maaih deix mienh yiem wuov sunx mbuo gorngv, Ov, mingh norm dorngx naaic mv maaih mienh mingh jiex mv hiuv duqv orqc, maiv doic mingh. Nzuonx mbuo nyei Laauh Guoqv naaiv gauh longx deix. Yiem wuov naaic mbuo zoux gong zoux ndeic yiem wuov mbong naaic mbuo hiuv duqv dorngx mbuo mingh wuov. Maaih deix domh mienh hnangv nor ginv orqc, ninh mbuo ginv dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv nzuonx wuov ih zanc zuqc kouv aqv. Weic zuqc nduqc nyungc ginv hnangv bun mbuo hnangv nor. Maaih deix mienh yiem sunx orqc, yiem sunx diev mv duqv. Yiem wuov sunx ninh mbuo gorngv, Ov, yiem naaiv naaic kouv haic, nyanc mbiauh zueiz, nyanc jai, jai namx hnangv, zueiz gorngv mv fungc aqv. Mbuo zuqc goux mbuo ganh la'fapv, zuqc caux mienh juangc ziex nyungc. Yiem naaiv naaic zuqc Janx hoic, zuqc Janx zunc mbuo, zuqc Janx gorngv mbuo, mbuo diev duqv mbuo biaux cuotv. Maaih deix yiem naaic diev duqv biaux cuotv mingh orqc. Liuz za'naaic mv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac yiem wuov sunx diev duqv nyei mienh, mv gunv haaix kouv baac diev duqv, diev duqv liuz zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo duqv taux Meiv Guoqv deic-bung. M'daaih hnangv ih zanc sienx Tin-Hungh mienh nor, maaih deix ninh mbuo yiem naaiv sienx liuz Tin-Hungh buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, buangh zuqc kouv naanc jauv, ninh mbuo gorngv, Ov, yie diev mv duqv, sienx Tin-Hungh daaih buatc hnangv nor orqc, biaux cuotv mi'aqv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv haaix kouv baac zaih dangh nziouv zanc orqc, diev duqv nyei mienh Tin-Hungh daaih dorh mbuo caux ninh yiem yietc liuz. Naaic jienv jiex bun mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo haih zieqv duqv hnangv nor. Mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv, kuinx mbuo, dorh mbuo. Naaiv mv maaih nyungc ndongc naaiv orqc. Singx Lingh zoux nyei gong naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, meih mbuo haih hiuv duqv dingc, meih mbuo duqv sienx, mbuo duqv njoux, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh ziangh nyei biauv yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo mangc duqv cing nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc nyei, Singx Lingh ziangh biauv yiem ninh mbuo maengc hnangv Gaa^laa^tie Sou nor, Singx Lingh bun nyei biauv naaic hnangv nor. Ninh gorngv Singx Lingh ziangh biauv naaic, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih hnyouv korv-lienh. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc orn-lorqc. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv hiuv duqv zoux hnyouv ndongc naaiv maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, njiec dingc hnangv gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Sienx Tin-Hungh naaiv jienv nyei oc. Maaih camv nyei ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei. Mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv oc, ninh mbuo nzuih gorngv liuz, hnyouv mv gengh sienx, hnyouv sienx fai mv ei ninh nyei ninh mbuo maengc. M'daaih hnangv janx bun ndie daaih nor, mbuo mingh ndie-sai biauv mbuo hiuv nyei, janx bun ndie daaih ndui-ndui an jienv mbuo biauv, mbuo mv nyanc tengx duqv mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh waac gorngv jienv hnangv nor, mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, buatc mbuo nyei maengc daaih buatc mv yienc, buatc mv haih hnangv nor. Buatc maaih ziex nyungc weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ndie ndui-ndui an jienv biauv mv baac mv nyanc, zorqv maaih ziex nyungc baengc, mv haih zorc. Jienv nyei bun mbuo naaiv Singx Lingh zoux nyei gong naaic, Singx Lingh mv daan gorngv njiec dingc, Singx Lingh bun mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv, Singx Lingh bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, Singx Lingh bun mbuo haih, Singx Lingh haih nuqv taux mbuo nyei zuiz, Singx Lingh haih dorh mbuo, haih ken mbuo, haih orn mbuo hnyouv. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei sin mv sietv jiex ndongc naaiv oc. Friday wuov hnoi nyei sin sietv gorngv mv maaih sietv jiex ndongc naaiv yiem nyei maengc. Sietv gorngv mv haih fungc zoux aqv. Literally, nyei cing-mborqc zuqc yiem jienv ga'ndiev ndau se haih diev duqv aqv, zoux gorngv. Sietv gorx daaih mv hiuv duqv haaix nyungc aqv. Mbuo mienh waac gorngv haih daic nyei, joux waac zungv mv haih beiv taux aqv. Liuz mv hiuv duqv oc, mv maaih jiex hnangv nor, mv hiuv duqv nyei sin allergic to nyungc fai oc. Mingh ndie-sai, ndie-sai gorngv oc, daaih bun deix ndie hnangv haih tengx, daaih diev ziangh muonz mv haih njormh, yangh mingh yangh daaih mv haih zoux haaix nyungc. Zoux gorngv nyei cing-mborqc zuqc gueic taux ndau, yie gorngv, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Cuotv liuz meih hnangv oc, heuc nyei doic la'haaix ziex dauh tengx jienv daux gaux. Mv baac cuotv liuz meih hnangv oc, meih tengx mv haih hnangv nor. Liuz zoux gorngv mv haih fu zoux nyanc norm ndie liuz mbu'njormh liuz. Liuz daaih nduqc nyungc hnangv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh nduqc daaih haih zoux hnangv, nyei daaih haih gauh longx deix. Cuotv liuz Tin-Hungh nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz Tin-Hungh orn naaic mv maaih daaih tengx. Mingh ndie-sai, ndie-sai mv haih zoux, hmuangv doic mv haih tengx haaix nyungc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Naaic jienv nyei mbuo, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc maaih evidence gorngv mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx hnangv. Sienx liuz Tin-Hungh naaic zuqc maaih evidence, maaih zorng-zengx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc ei sienx fim ziangh. Hnangv Ko^lo^si Sou 2 zaang 6 mingh taux 7 oc, mbuo zuqc mv daan hnangv, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv. Hnangv Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic benx wuov hmei nquaah, hmei oc, mbuo naaic benx hmei nquaah, mbuo zuqc ziangh jienv ninh hnangv huingx nor. Mbuo zuqc muangx ninh waac, zuqc ei ninh waac, mbuo zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mbuo zuqc maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh waac. Ninh gorngv hnangv fu'jueiv cuotv hoqc cuotv seix daaih nor ngorc nyorx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ngorc taux Tin-Hungh waac. Da'yietv nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Meiv Guoqv bung maaih ziex nyungc, mbuo haih muangx radio, mbuo haih mangc yiem internet, mbuo yaac haih doqc Tin-Hungh nyei waac yiem Meiv Guoqv waac fai yiem mienh waac fai ni. Se gorngv mbuo mv haih doqc m'deix yaac mv benx nyungc, mbuo haih muangx. Ih zanc naaiv mbuo oix muangx nor haaix nyungc maaih nzengc aqv, maaih cassette, maaih CD, maaih DVD, mbuo haih mangc ziex nyungc. Mbuo zuqc maaih hnyouv oix hlo yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc lorz qangx nyei, mv gunv mbuo mv haih doqc, mbuo zuqc haih maaih hnyouv hoqc. Naaic jienv nyei bun mbuo, mv daan gorngv maaih hnyouv hlo hnangv, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv haih fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv haih gapv zunv fu-sux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo yietc nyungc mbiuv bun taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem biauv mbuo fu-sux nyei, mv baac mbuo maaih zuqc maaih hnyouv gapv zunv daaih fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Daaih naaiv Tin-Hungh nyei waac orn taux mbuo. Mbuo haiz taux gorngv yie nyei maengc mv baac maaih ceix baqv jienv yie nyei. Yie nyei maengc mv baac maaih ziangh hoc oc zuqc ceix baqv jienv, yie nyei sin sietv gorx haih daic nyei. Mbuo laaic duqv gorngv, o, yie nyei maengc haaix nyungc sung nyei oc, mv baac maaih ziex nyungc ceix hoic taux yie. Haiz taux naaic nor se gorngv mbuo maaih mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc mv baac haih tengx duqv deix mbuo nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz daan mbuo ganh hnangv. Mouz laanh mienh yiem mbuo naaiv naaic maaih sic nyei. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih sic yiem mbuo nyei maengc, maaih deix naaic zungv gauh kouv naaic, gauh kouv taux sin sietv. Mbuo maaih deix naaic maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix naaic maaih m'nqorngv-famv nyei baengc, maaih deix naaic maaih gengh sien sin nyei baengc. Mv baac mbuo daaih taux naaiv mbuo laanh haih orn laanh nyei hnyouv. Mbuo gorngv taux mbuo nyei baengc mbuox mienh nor, haiz haaix jangx mbuo nyei baengc heng deix oc. Yie gorngv taux mbuox nyei baengc mbuox mienh gorngv nyei ndopv gengh sietv gorx haih daic nyei. Ninh mbuo gorngv, o, meih ndopv corc ndopv ga'nyiec hnangv. Ninh mbuo maaih cancer yiem gu'nyuoz jangv jienv mingh, janx bun ninh mbuo mv maaih camv hnoi aqv. Zoux bun yie zungv nyaiv taux mv gorngv taux nyei sic mi'aqv. Mv baac ninh nyei sic orn duqv taux nyei hnyouv, maaih mienh buangh zuqc kouv naanc. Sienx liuz Yesu naaic maaih zorng-zengx nyei. Mv daan hnangv, mbuo mv daan gorngv maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo maaih hnyouv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv oc, mbuo lorz duqv kuv fienx naaiv gengh longx haic bun mbuo. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, Tin-Hungh gengh longx gau bun mbuo oc. Maaih dauh janx gorngv mbuox yie hnangv, mienh jomc mienh mv maaih hnaangx nyanc. Mienh jomc mienh mv maaih hnaangx nyanc oc, ninh mbuo mingh jauv lorz duqv buatc ndunh orv fai ndunh hnaangx yiem wuov jauv. Ninh mbuo lorz duqv buatc daaih nor, ninh mbuo lorz buatc daaih nor, ninh mbuo mbuox mienh gorngv, o, yie mingh haaix ndau buatc mv daan gorngv yietc ndunh hnangv. Yie mingh gorngv norm dorngx buatc orv ndui-ndui nyei, hnaangx ndui-ndui nyei buangv nzengc norm dorngx. Meih benx mienh jomc mienh, meih lorz duqv buatc naaic liuz, meih hiuv duqv meih nyei doic mienh jomc mienh mv maaih hnaangx nyanc nor, meih bingx jienv fai? Mv bingx oc. Meih mbuox mienh gorngv, yie buatc yietc ndunh orv, gengh se orv ndui-ndui nyei, hnaangx ndui-ndui yiem norm dorngx, meih oix nyanc gunv mingh zorqv. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc hnangv nor. Mbuo naaic benx ngorc hnaangx nyei mienh. Ngorc mbuo nyei lingh wuonh ngorc taux ziex nyungc. Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor lorz duqv buatc, bun mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor buangv yiem naaiv. Mbuo hnangv nor lorz duqv buatc, m'daaih hnangv naaiv mbuo buatc Yesu sai-gorx nor. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ninh mingh lorz ninh mbuo muoz-doic, mbuox ninh mbuo muoz-doic haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc jienv jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mienh naaic, mbuox ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mingh taux mbuox ninh mbuo gorngv, yie buatc hnaangx ndui-ndui haaix ndau, orv ndui-ndui nyei, heuc mbuo mingh lorz wuov nyanc maah. Deix baav yie mv haih dorh daaih bun mbuo, yie mv haih gorngv kuv fienx nyei jauv mbuox mbuo, mv baac mbuo ganh mingh wuov lorz nyanc, weic lorz daaih haih yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo mv zuqc ngorc, yietc liuz maiv nqaatv nyei dorngx, yietc liuz mv ngorc nyei dorngx bun mbuo haih lorz duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, zuqc hnangv nor, maaih hnyouv mingh mbuox. Sienx liuz Tin-Hungh mienh oc, da'feix nyungc maaih nyungc oc. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Nqa'haav laai nyungc yie oix donv taux mbuo oc. Sienx liuz Yesu nyei mienh maaih ziangh hoc zuqc mienv ging-borqc, yaac zuqc mienh ging-borqc nyei. Zuqc mienv ging-borqc, zuqc mienh ging-borqc. Mienv ging-borqc mbuo oc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo benx mienv nyei oc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo benx mienv nyei, mienv horpc zuqc hoic mbuo. Sorng mbuo benx mienv nyei naaic, mienv hoic mbuo naaic gengh mv zeiz jauv oc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor, mbuo sienx mienv, mbuo benx mienv nyei, mv baac mienv daaih hoic mbuo naaic, mbuo corc zaangc ninh nyei, mv zeiz hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei daaih nor, mienv gauh fatv daaih ging-borqc mbuo, weic zuqc mienv noic mv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh noic duqv Tin-Hungh nyei mienh. Nor ninh ging-borqc mbuo. Mv baac laengz zingh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv hingh jiex, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv daaih nor, bun mbuo hingh jiex mienv nyei jauv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo. Da'yietv oc, mienv noic mv duqv Tin-Hungh, ninh noic duqv deix mbuo nor, ninh gorngv ninh haih noic duqv deix Tin-Hungh, zoux ninh daaih ging-borqc. Mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc zuqv jienv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Yiem naaiv oc, oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac jienv bun mbuo. Da'nyeic nyungc oc, mienh haih ging-borqc mbuo nyei. Naaiv naaic mv zeiz siang oc. Mienh ging borqc nzorng taux mbuo naaic jienv nyei bun taux mbuo yietc nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaiv, weic zuqc mbuo Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou ninh gorngv, Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic hnamv maiv mengh baeqc. Ninh gorngv mienh nzorng mbuo, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mienh nzorng mbuo naaic duqv hnamv maiv mengh baeqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv baamh mienh, ninh gorngv maaih dorngx nzorng mbuo, weic zuqc ninh nzorng yie ndaangc. Yesu gorngv oc, ninh mbuo nzorng Yesu ndaangc, ninh mbuo sai nzorng meih mbuo. Ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo zoux zorng-zengx bun taux ninh mbuo waaic nyei sic. Mienh nzorng mbuo, se gorngv zinh ndaangc mbuo nyei doic mbuo caux jienv ninh mbuo zoux waaic oc, liuz ih zanc mbuo zoux longx aqv, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo jiez gorn daanh mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc ninh gorngv buatc yie, ninh gorngv, O, meih zoux jangc dorn daaih caux yie hopv diuv maah! Yie gorngv, O, laengz zingh aqv gorx aac, yie mv hopv diuv mienh. Ninh gorngv daaih, ninh gorngv, Meih zoux jangc dorn njunh zeiv mienh mv hopv diuv, hnangv naaiv benx jangc dorn. Yie gorngv mbuox ninh oc, ga'naaiv hngongx mv baac meih zorqv diuv cunv jienv ninh buoz, ninh haih hopv nyei. Yie naaiv gorngv liuz ninh mv ko lo mi'aqv. Liuz juqv hlaax nyeic jiex mingh yie buatc nzunc ninh. Ninh gorngv mbuox yie, O, yie mingh zoux waaic lorh, yie mv heuc meih aqv. Ninh gorngv mbuox yie oc. Liuz nqa'haav lauh i hnyangx jiex daaih, yie haiz mienh gorngv weic zuqc ninh zoux mv benx gorngv hopv gau diuv oc. Ninh auv guangc ninh mi'aqv. Bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux nyei jauv, mienh ging borqc weic zuqc mbuo zoux zuqc nyei sic. Naaic mbuo mv dungx namx hnyouv, O, hnangv naaiv yie zoux jangc dorn mienh, yie gengh zuqc hnangv nor zoux fai? Yie gorngv mbuox ninh, Hngongx nyei mienh mv baac meih cunv jienv ninh naaic, ninh haih hopv nyei. Mv baac oix zuqc longc gengh zien jangc dorn souv wuonv nyei. Yie jangx zuqc naaic mv zeiz daan ninh daan daan hnangv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, wuov zanc yie yiem high school ziangh hoc, yie jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, yie jiez gorn lorz Tin-Hungh waac, yie jiez gorn zoux gong yiem wuov wuic. Maaih hnoi yie haiz Tin-Hungh njaaux taux yie yiem Ndaa^ni^en Sou. Ndaa^ni^en gorngv, Tin-Hungh gorngv Ndaa^ni^en ninh liepc ninh nyei hnyouv ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh. Liuz ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah, mv deix orv naaiv ninh mbuo sipv mienv nyei jauv, ninh mbuo zoux waaic nyei jauv yie mv nyanc, bun yie nyanc lai maeng duqv mi'aqv. Liuz yie oix zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh yiem ninh nyei maengc. Liuz yie nzuonx daaih yie gorngv mbuox yie nyei die nyei maa mbuo, yie gorngv, Die maa, yie nyei maengc yie zunv dingc hnyouv. Yie gorngv, yie oix dingc hnyouv yie nyei maengc, yie yietc liuz mv hopv diuv, yie yietc liuz mv buov mbiaatc. Weic zuqc yie naaic jiex daaih nyei ziangh hoc yie daaih mv hopv jiex diuv yaac mv buov jiex mbiaatc oc. Liuz yie hnangv nor gorngv mbuox yie nyei die mbuo, mbuo hiuv duqv ninh gorngv, O, dorn aah, laengz zingh meih gengh hnangv nor laengz ngaengc waac, meih gengh hnangv nor zoux duqv longx haic, yie hei gorngv meih benx yie dorn. Yie nyei die mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, Meih mv dungx gorngv hnangv nor oc. Meih gorngv naaic dangh mienh haiz naaiv daanh meih aqv oc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv mienh faan meih oc. Meih naaic fungc haih gorngv duqv nyungc waac? Meih zoux jangc dorn nyei mienh. Mv baac yie gorngv, yie naaic daaih 25 hnyangx taux ih zanc oc, dongh yie gorngv mbuox ninh mbuo nyei, yie daaih ei jienv zoux nyei. Yie ndongc naaiv hlo oc, yie mv sorqv jiex nzunc ninh mbiaatc, yie yaac mv hopv jiex nzunc diuv. Weic zuqc yie faix nyei ziangh hoc yie buatc oc, mienh hopv diuv buov ninh mbiaatc nyei mienh hnangv nor hoic taux ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, hoic ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc. Yie hiuv duqv gorngv mv maaih yietc fingx mienh naaiv lungh ndiev, yie zaah taux lungh ndiev nyei mienh oc, mv maaih yietc fingx mienh naaiv lungh ndiev naaic gorngv zoux deix jauv naaic benx longx nyei sic. Mouz laanh mienh, mouz fingx mienh gorngv nyungc naaic benx waaic nyei jauv. Weic naaic se gorngv oc, jienv nyei nyungc njaaux taux mbuo, wuov nzunc hnoi yie gorngv hnangv naaiv zoux jangc dorn mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Zoux jangc dorn mienh mbuo zuqc simv nqoi deix jauv. Zeiz lorqc, mienh daanh mbuo gorngv naaic oc, mv baac naaic mv zeiz daanh taux jangc dorn nyei jauv. Yie gorngv taux naaic sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih mienh nzorng mbuo, maaih mienh daanh mbuo zoux hnyouv oc, weic zuqc mbuo mv caux ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Yie doic oc, zinh ndaangc maaih ziex dauh doic ninh mbuo mv caux yie. Weic zuqc hnyouv meih mv caux yie mingh lamh mbong, yie mv oix caux meih. Meih mv caux yie hopv diuv, yie mv oix caux meih. Yie gorngv oc, maaih dauh mienh yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih doic heuc meih mingh ninh mbuo biauv mingh hopv diuv naaic, meih gorngv naaic benx meih doic. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo doic heuc ninh mbuo mingh nyanc orv naaic, o, ninh mbuo taaih gorx yie heuc yie mingh hopv diuv nor. Yie gorngv naaic mv zeiz mbuo doic oc. Haaix dauh doic heuc mbuo mingh ninh mbuo biauv hopv diuv naaic, ninh mbuo mingh doqc meih. Maaih deix mienh gorngv, o, naaic meih hnangv gorngv naaic mienh hiuv hnangv, hnangv nor mv hiuv duqv oc. Haaix dauh hiuv duqv gorngv hopv diuv naaic mv zeiz doqc ninh mbuo nyei maengc. Naaic ninh mbuo taaih meih heuc meih doqc fai? Sorng ninh mbuo gengh meih doic naaic gorngv, o, yie hiuv duqv meih oc, daaih taux yie mbuo nyanc hnaangx duqv mi'aqv. Mv dungx hopv mv deix jauv mv benx. Naaic mbuo doic yie naaic benx mbuo nyei doic weic zuqc yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, weic yie oix njoux mbuo nyei maengc, mv oix maaih hnoi hoic mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc mv oix mbuo auv zueiz jienv wuov daaih nyiemv weic mbuo nyei maengc. Weic mbuo dorh jienv yaang oc, maaih cancer daaih tauv qiex cuotv. Se gorngv mbuo mv zuqc yie gorngv, mbuo mangc TV maaih dauh ziangh gux oc, jaang nyei naaiv kuotv tauv jienv qiex, taux yie haih gorngv waac, mv baac yie se qiex dangx yie gorngv daaih mbuox mbuo, weic zuqc hnyouv mbuo buov mbiaatc hnangv nor, tauv qiex cuotv mbuo daic loh. Ih zanc mbuo mv gaengh seix mv duqv buov. Mbuo haaix dauh mv buatc jiex dauh ziangh gux cuotv commercial naaic, haaix dauh buatc nyei oc? Haaix dauh buatc naaic nyei, mv baac se gorngv mv maaih dauh gorngv mbuox mbuo, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv naaic, ninh gorngv zuqc yie oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh yie benx mbuo nyei doic, weic zuqc yie mv oix mbuo doqc mbuo. Yie caux mbuo nziaauc naaic mv oix doqc taux mbuo. Se gorngv mbuo hnamv duqv tong mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex gorngv, haaix dauh zoux longx nyei sic caux Tin-Hungh, naaic dauh mienh benx nyei doic. Yie ziouc gorngv mbuox mbuo, haaix dauh zoux longx nyei sic caux Tin-Hungh, naaic dauh mienh zoux nyei doic. Mbuo horpc zuqc gorngv fih hnangv nyei. Haaix dauh zoux longx nyei sic, m'dauh mienh benx nyei doic. Mbuo zoux jangc dorn mienh, zoux sieqv dorn mienh, mbuo zuqc lorz doic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc lorz doic dongh ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei. Lorz doic daaih hnangv hieqv daav hieqv nor. Mv maaih haaix dauh buov hieqv nzanc siqv daaih leiz dorh ndiangx mingh mborqv. Yie mv daav jiex nyaanh mv baac yie maaih m'zing buatc nyei oc. Yie buatc mienh daav hieqv buov corc, corc buov liuz jorm nyei oc. Hieqv zorqv cuotv daaih nyaanh fai ni hieqv fai ni daav nyei baac ninh mbuo longc hieqv gauh ngaengc deix, norm hieqv mborqv njiec naaiv gauh ngaengc, haih se daaih haih mborqv duqv norm hieqv oc. Meih mbuo nyei maengc mbuo zuqc sienx, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc caux maaih dauh mienh dongh gauh ngaengc deix mbuo, gauh sienx wuonv mbuo dauh, tengx mbuo mborqv mbuo nyei hieqv, bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh. Hnangv nor mborqv. Zorqv mienh nuqv taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo laengz zingh ninh oc. Mv dungx gorngv ninh gorngv taux yie oc, zuqc gorngv, o, laengz zingh haic, meih nduqc dauh hnangv zingx nyei gorngv mbuox yie. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo doqc yie caux jienv ndau mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie hiuv duqv cing nyei. Mbuo nyei doic naaiv se gorngv mbuo mv maaih nyanc orv, se gorngv laaix nyanc orv nyei mienh benx doic oc, mv maaih nyanc ninh mbuo mv daaih caux meih. Laaix buov nyei mbiaauc, laaix hopv diuv benx doic naaic, mv maaih deix ninh mbuo mv caux meih oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gorngv meih hnangv naaiv, meih gorngv meih mv hopv jiex diuv, meih hnangv naaiv hiuv duqv, mv buov jiex mbiaauc meih hnangv naaiv hiuv duqv oc. Yie hiuv duqv oc, nyei youz. Nyei youz zinh ndaangc ninh hopv diuv buov nyei mbiaauc nyei oc. Yie zoux gong nzuonx daaih naaic doic daaih tor jienv ninh mi'aqv, yie mv buatc ninh. Ziangh hnoi ziangh muonz mv buatc mi'aqv, weic zuqc ninh maaih nyaanh oc. Ninh zuqc janx buonv liuz ninh oc, ninh aav lamh daic haaix bueix jienv wuov longc diex dorh jienv mbuo haaix dauh buatc nyei. Ninh nyei doic deix naaic dongh zinh ndaangc tor ninh daaih mv maaih dauh daaih jiex. Mv zeiz gorngv yiem go zuqc mingh mangc oc, yiem fatv yie biauv mv mingh mangc jiex yietc nzunc. Kungx yie mbuo hmuangv doic caux jiu-baang doic mienh mingh mangc hnangv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo nyei doic naaic dongh deix, mbuo doic naaic dorh gorngv heuc mbuo zoux longx nyei sic. Maaih hnoi nor mbuo gox ziangh hoc mbuo zueiz jienv oc, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc fai ni kuonx taux mbuo laengz zingh. Zinh ndaangc maaih dauh mienh gorngv mbuox taux yie oc, gorngv taux zien doic deix naaic ninh mv heuc meih zoux waaic lorqc. Zien doic naaic heuc meih zoux longx nyei sic. Zien waaic naaic ninh mbuo daanh meih, nzorng meih deix naaic mv zeiz heuc meih zien doic. Meih zuqc yienc, se gorngv ninh mbuo jiez gorn nzorng meih, jiez gorn daanh meih, zuqc yienc deix doic. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, weic mbuo benx duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc naaic nzorng, ndongc naaic hnangv nor daanh mbuo, mv baac mbuo haih diev duqv nyei. Yie mbuo nyei maengc naaiv oc, weic zuqc sienx Tin-Hungh maaih mienh camv nyei mv oix caux oc. Mv baac deix naaic ninh mv oix caux, mv baac mv benx haaix nyungc oc, weic zuqc maaih ganh dauh oix zuqc caux nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv nyei hnangv nor, yie oix donv taux mbuo weic naaic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh maaih mienh camv haih nzorng mbuo, haih mv caux mbuo. Hnangv naaic oc, mbuo ih hnoi duqv hoqc nyei haaix nyungc? A'jang jiez gorn yie naaic taux haaix nyungc dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc? What is the most important decision in your life? Jienv jiex nyei ginv yiem mbuo maengc naaic haaix nyungc oc? Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaic se ginv sienx kaux Yesu weic mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo ginv kaux Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ginv mingh ndortv deic nyuoqc, ginv mingh tin-dorngh, naaic jienv jiex mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, ginv mingh deic nyuoqc naaiv jienv jiex nyei ginv. Ninh gorngv haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic ninh mbuo ganh ginv mingh, weic zuqc baamh gen nyei jauv naaic jangv oc. Mingh deic nyuoqc jauv naaic jangv gorn mienh camv oix mingh, mv baac mingh tin-dorngh jauv naaic hepc nyei, zoqc nyei oix mingh. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo weic zuqc hnangv nor hnangv lorqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mv zeiz gorngv taux gorngv mv zoux deix liuz naaic benx yietc nyungc ceng, mv zeiz. Yie gorngv mbuox mbuo naaic se Tin-Hungh nyei en. Maaih dauh mienh naaiv zinh ndaangc yie gorngv naaic mbuox ninh oc. Yie gorngv taux deix jauv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, ninh mbuo daanh taux yie oc, jatv yie zoux ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo cietv dienv daic mi'aqv, ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo jangx taux yie mbuox taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo mbuox naaic, mbuo zuqc sienx kaux Yesu weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz kungx Yesu ganh hnangv haih njoux mbuo. Mbuo buatc oc, mienh jaa leih go, jaa zoux zuiz, jaa waaic jienv mingh ziex nyungc nyei, mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih goiv yienc dongh nyungc maengc. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haih zuqc maaih mbiuv oc. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv mbuo nyei mienh nyei naaic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo nyei maengc oix zuqc yienc, oix zuqc goiv yienc daaih zuangv Tin-Hungh camv jienv deix baav naaic liemh zeih yienc oc. Maaih deix naaic ziex nyungc ziex nyungc maaih maanc yienc. Hnangv yie gorngv, yie hiuv duqv nyei, buov in-mbiaatc mienh naaic aqc duqv yienc, weic zuqc in-mbiaatc naaic maaih nicotine hoic mbuo nyei maengc oc. Mv baac zorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo tov Tin-Hungh naaic, maaih dauh janx nor, yie naaiv naaic ninh haaix zanc naaic zingx nyei mbuox yie mbuo, ninh gorngv, Pastor, tov tengx yie mbuo daux gaux, yie buov jienv in-mbiaatc gengh diev duqv aqv. Nzunc baav naaic ninh korv-lienh ninh nyei oc. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv ninh mv haih guangc. Buov gau naaiv oc, liuz haaix zanc yietv baac buoqc zaangc baac nor, buatc ninh nzin-nzin tiux cuotv ndiev bieqc ninh cie mi'aqv, nengh jienv mingh mi'aqv. Ninh gorngv diev duqv yie naaic gu'nyuoz mv baac, mv baac haaix zanc heuc daux gaux, weic zuqc ninh maaih hnyouv hiuv duqv gorngv oix guangc oix yienc naaic. Mv zeiz hungh hec oc, mv baac haih nyei. Zorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo nor, Tin-Hungh haih yienc mbuo nyei maengc nyei oc. Maiv hnamv gaax maah oc. Mbuo mv zuqc njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv duqv buov in-mbiaatc, mv haih zuqc njaaux taux mbuo fu'jueiv gorngv duqv hopv diuv oc, zorngv mbuo ganh mv zoux nor. Mv baac zorngv mbuo zoux jienv nor, mbuo mv haih njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv mi'aqv, weic zuqc mbuo zoux nyei deix naaic ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Meih ganh zungv zoux naaic, meih hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo heuc duqv zoux. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih njaaux taux ninh mbuo hnangv nor. Mv baac zorngv mbuo ganh mv zoux liuz nor, mbuo mbuox ninh gorngv, Orv, mv duqv zoux. Ninh gorngv, Aeqv, zeiz nyei die, mv zoux. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Yie nor nyei die mv baac zinh ndaangc buov mbiaauc, zinh ndaangc hopv diuv nyei. Mv baac ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih maaih maanc ninh jiez gorn yienc. Nor yie buatc jangx zuqc zinh ndaangc naaic mienh daaih yie mbuo biauv oc, yie mbuo ganh hopv diuv, maiv haih daaih hopv yie mbuo biauv. Mv baac ninh gorngv, Orv, zuqc zipv kaeqv mienh zuqc nongc diuv nyei. Daaih naaiv daaih mienh gorngv mbuo naaic mangc mv jiex mienh, mbuo naaic, mienh naaic, mienh daaih taux mbuo mv zipv longx mienh. Yie gorngv, Meih ganh mv hopv, meih haaix nor zoux naaic, meih zungv mbuox ninh mbuo zoux zuiz oc. Meih mv haih yiem mbuo nyei biauv zoux zuiz bun taux ninh mbuo nyei maengc. Sorng mbuo weic mbuo mv hopv ninh mbuo mv daaih nor, ninh mbuo mv horpc zuqc daaih taux naaiv. Yie nor gorngv mbuox ninh mbuo, wuov nzunc hnoi mienh daaih taux yie mbuo biauv caux yie mbuo nyanc hnaangx naaic, daaih nyanc baeqc hnaangx. Oix daaih deix ninh mbuo daaih taux caux muoz-doic nziaauc. Mv baac maaih deix gorngv, O, yie mingh taux ninh mbuo biauv liuz mv duqv hopv diuv mv daaih oc. Mv baac deix naaic daaih taux ninh mbuo mv haih nziaauc, weic zuqc ninh mbuo daaih taux mingh gorx ganh norm dorngx nquin gorx taux yie mbuo biauv daaih gorngv waac mv nzang mv nziepv nyei oc, daaih mv haih caux nziaauc. Zoux naaic yie mbuo daaih mv ndortv yietc nyungc nyei, yie gorngv eix leiz naaic. Mv baac maaih dauh mienh nor, yie hnangv nor gorngv mbuox taux ninh liuz, ih zanc mv lauh mv lauh korv daaih laengz zingh yie, weic zuqc yie gorngv taux mbuox ninh taux kuv fienx nyei jauv. Ninh buatc taux zuiz nyei jauv, diuv nyei jauv hnangv nor hoic taux ninh nyei maengc, hoic taux ninh hmuangv doic. Zoqc zoqc yietc norm อาทิตย์ ninh korv nzunc daaih laengz zingh. Maaih haaix nyungc ninh gorngv taux? Weic zuqc ninh buatc taux, weic zuqc zinh ndaangc yie daaih hnangv ninh, yie gorngv mbuox mbuo nor, yie mbuox ninh hnangv yie mbuox mbuo nor. Ninh gorngv, Mienh camv nyei mv oix gorngv mbuox laaic duqv mbuo nyei doic oc. Mv baac meih hnangv nor gorngv zaqc nyei mbuox yie. Ih zanc ninh duqv ninh nyei maengc yienc liuz ninh daaih laengz zingh aqv. Mbuo mv haih njoux mbuo ganh, kungx Yesu ganh haih njoux mbuo hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu. Longc nzuih nyiemc bun mienh haiz taux longc hnyouv sienx, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo hnangv siang-gu'nguaaz hopv nyorx nor, hoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv hiuv duqv mbuo naaic mienh, mbuo mangc internet, mbuo mangc, muangx dienx taaih, muangx radio, mangc wuov fangx-nangh. Mbuo mangc ziex nyungc, mbuo lorz qangx daaih bun mbuo gengh ngorc oix hlo. Se gorngv mbuo haih hlo daaih nor, mbuo haih hlo daaih bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo dorng zuangx nyiemc Yesu naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc Yesu gorngv zorqv mbuo mv dorng zuangx nyiemc, mbuo nyaiv nyiemc ninh, ninh mv nyiemc mbuo. Weic naaiv mbuo dorng zuangx nyiemc ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac gorngv taux naaiv, mbuo maaih deix yiem naaiv deix baav mbuo gorngv, Yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc yie sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie hiuv duqv weic haaix nyungc yie sienx Tin-Hungh. Yie yaac hiuv duqv gorngv yie hnangv nor sienx Tin-Hungh. Yie oix sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix hnangv nor, mbuo gunv daaih mbuox yie oc. Mbuox yie gorngv yie oix sienx Tin-Hungh, yie mbuox mbuo gauh gorngv mengh deix. Mv baac mbuo hnamv jienv lorqc, ih hnoi mv zeiz za'bouc mbuo taux naaiv daaih bun mbuo duqv haiz kuv fienx, gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo. Se gorngv mbuo zipv ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx mbuo nyei jienv jiex nyei ginv, jaaix jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx Janx nyei waac gorngv the most important decision yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo naaic hnangv nor, second most important decision haaix nyungc oc? Janx nyei ninh mbuo gorngv taux da'yietv jienv jiex nyei ginv yiem seix zaangc naaiv se benx ginv sienx Tin-Hungh. Weic zuqc sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc naaic yietc liuz oc. Naaic mbuo ginv nyei jauv naaic benx eternal, yietc liuz nyei ginv. Mv baac da'nyeic nyei ginv naaic benx mbuo nyei jaa nyei ginv, dorng jaa ginv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maaih orn-lorqc, mbuo yiem tin-dorngh yiem naaiv oc, Janx nyei waac gorngv heaven on earth oc. Orn-lorqc yiem naaiv baamh gen fai deic nyuoqc yiem naaiv baamh gen se mbuo dorng jaa, haaix dauh mbuo longc nyei mienh. Da'nyeic jienv jiex nyei ginv oc, da'faam jienv jiex nyei ginv naaic se mbuo zoux nyei gong, mbuo kauv hoqc nyei jauv, liuz bun mbuo zoux yiem naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor. So maaih camv nyungc nyei hnangv nor mbaih taux bun mbuo mangc taux. Mv baac naaic bun mbuo mangc weic zuqc gorngv jienv jiex nyei ginv nor, da'haaix maaih mienh hnamv taux gorngv hnangv nor da'nyeic jienv jiex nyei ginv naaic haaix nyungc. Liuz hnangv nor hnangv oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie laengz zingh oc bun qangx mbuo haih juangc jienv hoqc taux naaiv. Liuz hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo haaix dauh haiz liuz naaiv kuv fienx, mbuo yiem hnyouv mbuo oix nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo oix hiuv gauh camv jienv mingh oc, mbuo gunv naaic taux. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux guaic faang linh oc, mbuo mangc taux Janx-Meigaa waac, deix baav mbuo mv bieqc hnyouv, yie mv porv muonc yiem Janx-Meigaa waac oc. Mv baac mbuo oix hiuv duqv mbuo gunv daaih caux yie mbuo gorngv, fai dongh haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh baac yiem naaiv dongh ninh mbuo sienx lauh deix, mbuo haih caux ninh mbuo gorngv haih naaic duqv nyei. Sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nor eix leiz zoux haaix nyungc nyei sienx oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Yesu weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh zuiz oix zuqc ndortv deic nyuoqc, oix zuqc daic, mv baac sienx kaux Tin-Hungh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, weic naaiv mbuo se daaih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, weic mbuo ginv gan Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo yiem haaix taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei kuv fienx, gorngv meih nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi paan-nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie cuotv seix yiem yie maa nyei die mbuo nyei hmuangv doic daaih. Laengz zingh nyei yiem yie mbuo Paa^maa deic-bung, zuqc yiem yie mbuo lomc zaangc, zuqc mienv gunv jienv yie mbuo, zuqc mienv hoic yie mbuo. M'nqorngv mun naaic laaic duqv mienv hoic, butv norm haa hnangv gorngv laaic duqv mienv hoic, sin sietv hnangv gorngv naaic mienv hoic. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en, zinh ndaangc yie cuotv seix daaih maaih ziex nyungc sietv nyei sin, mv hiuv duqv. Zaangc Diex, kaaix naaiv kaaix wuov, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en yie hiuv duqv gorngv ih zanc hiuv duqv Ziouv zeix yie daaih. Mv baac weic zuqc daauh doix mienh mv muangx Ziouv, leih go Ziouv, Yie mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Ih zanc yie jiex daaih yie duqv nyiemc nyei zuiz, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz Ziouv. Zaangc Diex, meih bun Singx Lingh yiem jienv nyei hnyouv bun benx yietc nyungc mbiuv bun yie hiuv duqv gorngv benx yietc nyungc njiec dingc, yie se benx meih naamh nyouz. Yiem naaic daaih, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc nyei yie buangh zuqc nyei sic nyei. Mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc, ging-borqc fai ni, hoic fai ni, mienh nzorng fai ni, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac yie maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc yie hiuv duqv nqa'haav hingv yie duqv caux meih yiem yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv nyei waac zanc-zanc orn jienv nyei hnyouv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yiem naaiv yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, maaih deix ninh mbuo sienx daaih, maaih deix ninh mbuo mv gaengh sienx. Zaangc Diex, dorh Ziouv nyei waac ganh njaaux taux ninh mbuo, orn taux ninh mbuo hnyouv, mbuox ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Sienx liuz Yesu Giduc ninh mbuo hnangv naaiv duqv haaix nyungc, duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, jaaix jiex jienv jiex nyei ginv, jaaix jiex jienv jiex zingh nyeic ninh mbuo haih duqv yiem naaiv seix zaangc, se maaih Yesu Giduc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, dongh yie mbuo duqv zipv wuov deix. Laengz zingh, laengz zingh meih nyei zingh nyeic, meih hlo haic nyei en, peix fuc nyei en, Zaangc Diex, bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv zic duqv, yie mbuo mv bietv duqv duqv. Ziouv baeqc baeqc bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv njoux, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm yietc zungv haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Bun taux yie nor, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc lunx nyei ziangh hoc wuov bun Tin-Hungh koi mbuo nyei hnyouv daaih haih fu-sux ninh, haih zieqv duqv gorngv mbuo laanh laanh qiemx zuqc ninh. Bun taux mbuo fih hnangv nyei hnamv daaih camv nyei bun mbuo, jangx taux mbuo maaih norm ziangh hoc Singx Lingh koi mbuo nyei hnyouv daaih zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Liuz fih hnangv nyei dongh mv gaengh sienx nyei ndorm, yie mbuo nyei mauv se bun mbuo, yie mbuo zanc daux gaux weic mbuo, bun mbuo, bun Singx Lingh haih koi mbuo nyei hnyouv daaih, haih hiuv duqv gorngv mbuo haih maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo haih zungv fu-sux ninh. Hnangv diuh nzung gorngv nor, tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih. Diuh nzung se bun mbuo jangx taux gorngv nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei qiex dangx yiem naaiv lungh ndiev, mbuo nyei lingh wuonh haih mingh tin-dorngh. Mv zeiz gorngv hnangv yie, hnangv mbuo mingh wuov, nzunc baav yie buatc taux gorngv, maaih deix gorngv hnamv gorngv mienh daic mingh, zuqc maaih mienh mingh fungx fai hnangv nor zoux. Mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou njaaux gorngv mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Diuh nzung se naaiv faan daaih gorngv taux deix zungv weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo haih mingh tin-dorngh haih caux Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo dongh mbuo sienx kaux Yesu wuov deix orqc. Mbuo haih maaih, mv gunv mbuo yiem naaiv lungh ndiev buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo haih maaih orn-lorqc nyei, njien-youh nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx dongh mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc. Hnangv diuh nzung gorngv nor orqc, nor mbuo tov mbuo zungv juangc baaux orqc. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangx duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangx yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz deic-bung nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangx yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naanc maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haih duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.